Ob lub tsev. Los li tshuav tuaj tsev nyuj ua kuj tshuav ob tug laag ntoo nag ko xwb ho. Tshuav dlaab tsi li. Ua nyab tso ntawm nuav, kub ntawm nuav. Muab nyuj, muab phaj nyuj khib coj noj yuav zaub tod ne. Tsis mas noj qhov kws mos mos tod tsi txhawj tod, maiv ncaws tias yuav noj qhov tod mas. Laim peb no tim koj yoom tej li. Tsev kuj nyaj taag lauj, cov ntxwg kuaj hab cov kav npum xav tuaj paab kuv ua tsev lauj. Kuv nyob taag tsis muaj dlaab tsi lauj, kub taag kaj taag huv. Los nrog kuv tsev lim taag lauj, fim fim li kws puab yuav koob xwm los puab saiv ntev paab paab kuv lauj, ua puab sawv tsaug tsaug. Mov ua ntau ua kag noj hov xwb mej tsis moog peg os, peg dleb dleb peg laj moog li os. Peg nplua. Coob los nram chaw dlaav fo, nyob chaw dlaav fo ces tub ua mov ntau nram hov lawm, noj tej hov xwb os. Peg los li xwb lawm. Npawg khu no peg dleb ces tub ua mov twg hov ces ua hov noj hov xwb. Peb tej puab tsis muaj tawg hab tias ua kag ntawm no peem yim dua. Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces mus saib cov npawg lawv tsev kub niab na ces mus lig ces tib khoom ces lawv twb muab khawb khawb thaij me me sawv daws nrog peb saib nawb. Hnub no ces mus saib saib lub tsev loj loj kub niab tag tshuav tib pawg tsawg tsawg li no xwb. Tib pawg tsawg tsawg no tshuav ntoo vuas tsawg tsawg, ntoo zoo zoo kub niab tag huv si lawm. Lub tsev loj tshaj plaws kub niab tag. Ua dua no. Tsev no yog tij laug tuam no lub kub niab tag huv si. Nyob zoo nawb ces txiv ntxawm lub tsev kub niab ob tug piav. Tus hlub los los hlub, hlub tsis los los twb tsis ua cas. Tham peb los rau tus tub no nws tso. No mej ob tug kwv npawg hab, ua neeg txom txom nyem hab twb tsis muaj dlaab tsi dab. Hnub kws 29 thaum peb teeb ntau me ntsis, Cov kwv rau paab mas hauv los qib nraag quav nyab nco tso tom hov pub nyuj no. Yam no tshuav tus me nyuam me me hab keeb kwm ntshai tsuav ob tug me me ua si nub tsis moog kawm ntawv hab puab ca muab hlawv nte no es ca kub kub taag nrho. Vaaj tsev cuab taag yaam twg lauj kaub tes dlav yaam twg tsis tshuav ib yaam dlaab tsi los ob tug npawg luag taag nrho huv huv li. Nyaj txag los cov nyuas muaj toom toom tes taag 117 cawj no ho. Nplej tes taag muaj twb tsis ntau li twb teev tsis lo lawm, nplej tes ntshe tshuav muaj kub taag muaj 50 seev lawm ho. Tes xyoob tes ntoo tes muaj 30 tus laag ntoo, laag nqug ho ob peb muaj 10 tus ncig ncig tuab los ob tug ncig ntev hab twb kub taag twb coj ua tsis los tsev nyob lawm os. Kuj nyuam los nag hnub quaj hluav li xwb twb tsis muaj dlaab tsi li lawm. Peb nub nuav ces hu puab lug muab ncaws ncaws es tsuas saib yog nti tau muaj yog kwv ib lub tsev me coj txawb dua los tas tshav ntuj tuaj tshav ntsej kub nag ntsej kub xwb hos. Txom nyem taag kev li ob tug npawg, tsis muaj dlaab tsi li. Cas nplej tej ces yog ntawm hais txog ntawm nplej ces puav leej kub nyiab tej tag hab. Kub taag xwb li, tshu los muaj rau neej los xya neej hab puab yawm yawm los muaj plaub tsib neej cov kws kub kub nyab muab phoj phoj li ho xwb ho tsis muaj li lawm. Khaub ncaws mas kub taag li ib leeg tshuav cov kuv ces kuv tsis nyob tsev, kuv mus nag suav tag puab cov nyob tsev no ces ib leeg tshuav tuab ci ntawm, tshuav ib leeg ib ci kws naav nreg nkaus xwb ho tsis tshuav los ib yaam dlaab tsi, tsis muaj ib yaam dlaab tsi. Pob kws, tais xam tej ces puav leej kub tag, pob kws 12 neeb, tshuav 12 neeb, neeb dlaaj kuv nkaus puab muab plhws los nruab tsev no kub taag huv tuab si li ho. Qhov lauj kaub tes dlav qhov thoob dlej yaam twg ib los tes rhu los tuaj lub meev tshuav khau dluag hab, 16 neeb nplej os xwb ho. Qhov maiv haiv laj qhov voom laij laj yaam twg nyob huv lub tsev tes taag huv tsis tshuav yaam dlaab tsi, kheej hlo li, kheej taag nrho li lawm tsis tshuav yaam dab tsi lawm. Tsis tshuav li los. Tsuas yog tshuav tam sim no ces tshuav nej cov tuab neeg nkaus xwb, tib neeg hab niam tub ces ib leeg ib ce khaub ncaws, lub cev xwb ua li no yom. Ces ua tsaug na, ua tsaug koj tus txiv ntxawm koj tseem muab lub sij hawm los piav, ua tsaug na. Nyob zoo nyob zoo, xav zoo los kuv me nyuam txhob txhob pob tsuas muab tsev kub nyiab tag. Kuv kwv tuaj kuv txhob tsis muaj dab tsi li, muaj tib txheeb ncaj ncees, coj mus yuav ib pas dej rau cov kwv tuaj, kuv pab koj ntim li, laj haus xwb no, tij los. Peb kwv tij tuaj saib saib nej dab tsi los twb pab tsis dab tsi li. Tuaj pab kuv saib txhawb tus tag los, muaj ib txheeb rau kwv, tsis ca li koj tseem muab ua nyaj coj lug pub rau kuv hab. Ua mej cov kwv tsaug nyob mas, tsaug. Kub nyiab tag los ua siab loj hab. Mus no tau saib tom no saib, kub kub nyiab tag li na. Pab tsev kub nyiab tag ces dub nciab li no li, tsis muaj dab tsi zoo li. Tsis muaj dab tsi hais tias hauv lub vaj lub tsev no kub nyiab tag huv si, tej pawg dub nciab no xwb. Tsev ntoo tsev ciab xwb es kub ces kub kheej kheej noob na, tsis tshuav dab tsi li na. Thaij txog ntawm qhov no lawv muab cov nyis cuab tam hauv lub vaj lub tsev nyob khaws cia ces tshuav no, tshuav pom ib nab nplej no xwb, pom khaub dua tsis dog dig xwb. Yog tias kub nyiab tag tib si na. Cov no yog tshuaj ntxuav niam tej tej, mus tej kub nyiab tag huv si. Tej no los zoo li no tag, fuas fuas thiab laug tsis tau. Cov nyis khaub dua tej tsis tau khaub dua tej khaub dua kub nyiab tag. Hnub no ces tuaj lig ces twb khawb khawb no lawm, twb tsis thaij los lub quas tsev kub nyiab dub nciab sawv daws nrog saib los txhob xav cas ne, nrog kuv saib saib thiab os. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws na, cov kws nyob deb nyob ze los pab saib thiab. Tsis hlub tshua txog hlub tshua txog los ho tuaj pab hlub na. Kub nyiab tag lub neej txom nyem tshaj plaws, tsis muaj dab tsi li ne. Qas nplej mov noj pob kws tej, qaib npua tej tsis los noj li. No ces yog pem lub zos Yaj Laus Pav na.